Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü körüşmemizi biz hazırız Gagauziyanın patriotun, Gagauziyanın şannı jurnalistin Anna Nikolaevna Jekovanın evindä. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, Anna Nikolaevna. Hayır olsun, hayır olsun, Polina. Çok saa olun, ani kablettiniz bizi büün sizin evinizä yazalım deyni önemli, faydalı hem dä pek meraklı programa herbir insan için. Şükür ederim, ani siz buluştunuz, buldunuz benim evimdä. Ki geldiniz, saymadınız zaametinizi. Eniştä çektim gazeta «Ленинское слово». İlk gazetaydı Komratta, «Власть Советов». Taa bilerim, zercim, düştüydü bana bir-iki gazeta. Gazeta o zaman insan kimsey ne yazêrlar gazeta. İnsan da kabletti, para yoktu kimseydä. Kolhozda verärdilär para, hem imelik tarafından hepsi için, yılın bitkisindä. Deyecez, bir трудодень için verärdilär 5 kopeyka. Bir трудодень için. Bir трудодень için verärdilär 20 gram booday, tam 50 gram papşoy. Bölä sayarlar, ne kadar senin трудоденьlerin, o kadar da sana verärdilär. Bän açan Ţelinaya bizi yolladılar Kazahstanda işlemää. Bän orada kazandım 850 kilo booday. Da vermedim, satmadım memlekete boodayı. Ama aldım spravka, ani bän verdim boodayı da burada var cırda kabletmää. Заготзернода. Bobamnan gideriz kabletmää. Bobam tölä auçtan onnarı toplêêr, öpelere dä çuvallar doldurêr. Deerim, alsana te var neylän doldurmaa. Kızçaazım, 6 yaşımdan çırak ettim. Bu kadar booday hiç evimdä görmedim. Göreydim, nicä onnarı kaldırardı tavana. A tavan bizdä hepsicii suvalıydı, paktı, hepsicii. Da daadardı o tavanda o, işte, boodayları. Ama açan çuvalları doldurardı, hepsini kokardı o booday hepsicii. Ölä, onun için dä kimsey, gazetada kimsey yoktu, nicä yazdırsın. Gazeta kabledärdilär, raykom partiya, rayispolkom, şkolalara bekim yollardı. Ama bana düştüydü gazeta, «Власть Советов», bän dä tutarım aklımda, bitkidä yazılıydı Я. Садковский, redaktor Я. Садковский. Bän redaktor okumêêrım, okuyêrım Я. Садковский deerim. Yani üüner bu adam. Я. Садковский, он, оказывается, его Яков звать. И потом попалась ещё одна статья была про Зою Григорьевну Панкратьеву. Эта женщина была очень, ну, известная, очень, этот, она тоже из тех была, которая приехала, она с мужем приехала. Gelmiştir dä ilkin Başküüyündä işlärdilär. Başküüyündä onun kocası участник штурма Зимнего дворца. И там был памятник, но не знаю, сейчас как-то, что, наверное, вряд ли что-нибудь есть, но я вот это вот запомнила. А потом уже, когда я пришла в газету, это уже было «Ленинское слово». Ну, как меня принял редактор, я уже сказала всё. И вот я и сказала, что набор ручной, набор ручной и всё такое-то. Anna Nikolaevna, siz ayırdınız bir meraklı hem dä cuvaplı zanaatı, ölä mi? Kendi yaşamanızı baaladınız jurnalistikaylan, nicä söleeriz te bu vakıdın içindä. Söleseniz, geçip yıllar, makar bir sıra pişman oldunuz mu, ani maasuz bu yolu ayırdınız? Ama deyecez, diil bir başka zanaat. Ani baaladınız kendi yaşamanızı jurnalistikaylan. Açan kablettim Gagauziyanın vatandaşın, Gagauziyanın şannı vatandaşı. Geldim evä dä yazdım. Dekabrın 6-sında 1965-inci yılda beni kablettilär işä литературный сотрудник. Временно. Ayın bitkisinä. Dekabrın 6-sında 2024-üncü yılda kablettim ad Gagauziyanın şannı vatandaşı. Bu 59-uncu yılın içindä girdi benim te o yıllarım, ani bän, ne kadar bän jurnalistika, ma yarım asır bän jurnalistika ettim. Nicä söleyim sana, Pişman oldum, osa pişmanladım. Bän söledim, ani büün düşüp Moskvada bu memoriala, benim eni planım peydalandı. Yoktunca pişman oldum. O zaman гимн было, гимн журналиста было: «Если бы снова начать, я бы выбрал опять бесконечные хлопоты эти. Трое суток шагать, трое суток не спать ради нескольких строчек в газете. Если бы снова начать, я бы выбрал опять бесконечные хлопоты эти». Bizdä yoktu трое суток шагать. Üç kerä aftada çıkardı gazeta. Dört полоса. Dört sayfa. Çıkardı. Biz, söleerim, verdik, reportajı verdim. Genä oturdum yazmaa için başka için. Yoktu ölä. Pişmannık yok. Bän dä, zaten bän bir kerä etiştim, girdim Avdarmaya, toplamaa oradan açık haberlär. Da deerim, nasıl girmeyecäm, onnarın kendi televideniyaları var. Bän işleerim televideniya, kendi kollegalarıma girmeyecäm. Girerim içeri, açan girdim o oda içinä. Kalkêr bir adam, ölä genç dä diil, ihtär dä, tam da deer: «Вы ещё работаете?» Ya, bunun için ki insan, bän büük yaşta da işlärdim bir. Pensiyadan sora işledim taa 23 yıl. Bravo. Girdim Çadıra repressiya için yazmaa. Hep girdim bölä bir saat taa ileri, çekettim, işledim, işledim, ne kadar oldu, geçti o gün, торжество. Hepsi gittilär imää, bän hep orada durêrım, hep toplêêrım. Geldim, oturdum, geldim, oturdum, sofraya oturdum, sofraya yaklaştı bana Светлана Николаевна Капанжи. Deer: «С вами хотят видеться». Я готова. Вижу, идёт парень. İki makaknan. Ölä bir 40 yaşında adam, deer: «Я кланяюсь вам. Я ещё пацаном читал ваши статьи. И я помню, что я был такая радость, такую радость я получал. Я кланяюсь вам». Я говорю: «Ну что вы в самом деле? Ну что вы в самом...» Это я не говорю не ради того, чтобы похвастаться, а ради того, что выходит, что-то вот оставляла на земле своей работой. Что-то оставила на земле, что-то оставила в душах людей. Da hep bir sayardım ki, açan tek gidärdim deyni bir işä. Bän koymardım kendimä, bu soru sorayım, bu soru sorayım. Bän lääzım da o karıyı açayım onun canını, da o kendisi annatsın. Herbir ömür benzämeer makar biri-birinä. Bir dä ömür benzämeer biri-birinä. Ama o açsın te naşı onun canında. Naşı, ne türlü o yaşadı bu dünnedä. Naşı o braktı bu dünnedä. Ne türlü onun kefi, ne türlü o, naşı bu dünnedä onu tutêr. Sade bölä laf fikirlerinä gidärdim herzaman. Bölä fikirlär, da dedim, cenkçi beni sayarlar. Bilseniz, ne kadar bän angısından aaladım, angısından sevindim, angısına bir şey yolladım. Açan gelärdi bizä bu cenkçilär, родственники погибших, deyni kaybetti onnarın insannarı, kızları. Deerlär: «Ne gözäl siz yaşêêrsınız. Sizin tükannarınızda var hepsi, naşey varsa. Anna Nikolaevna, olarsa deyni, yollayınız bana bir parçacık tül, yollayınız bana bunu, yollayınız bana bunu». Yollardım. Şindi açan baktım, desin, bilmeerim, ne türlü bulardım iş. Şindi açan kiyatları kimär kerä çevirerim, türlü bakêrım. Спасибо за это, спасибо за это. Ama çok, çok kerä bän dä kendim dä kabledärdim. Bir kerä kablettim, tölä bir posılka içindä bir büük kas. Kaynanmış kas. Da üstündä yazı, tölä bir parçacık kiyat da yazılı: «Помяните моего сыночка Ванечку». Lipetskiy, neysä, oblasttan anası geldiydi burayı. 75 yaşındaydı o karı. Kara rubaylan geldi. Kondu orada o plitanın, memorialnıy plitasının yanında, yanında onda ne yazılı onun oolunun, onun adı. Da çeketti dizmää. Hepsi dizerlär ondan beraber. Bana herzaman çokça yıllardır Serafima Vasilyevna Lavrova, onun oolu Vitya Lavrov, kendi duuma günündä, 23-ündä avgustun, kaybetmiş, o acıranmış bizim Komratın düüşündä da ölmüş burada. O bana herzaman ölärdi, kendisi yörüyärdi naşı. Büün dä var ölä neştä pinetoçkalar, angısını tutêrım, onnar deyni, nicä pamet. Bir kerä uşaklar üürenärlär açan ilk şkolada, orada Beçte ярмарка продажа «Дети миру». Biz o zaman aldık da yazdık ölä bir kıyıcıkta yazdık: «Изделия изготовлены рукой Серафимы Васильевны Лавровой, матерью Виктора Лаврова, погибшего за Комрат». Da uşaklar onu satarlar kopeykanı sade, deyni bu sade, deyni aklınıza getirmää, ki cenk unudulmêêr, insan unudulmêêr onu. Bir 10 rubla yığdılar orayı, verdilär orayı, ama sora Серафима Васильевнaya, ondan sora yolladılar, отрабатывали вахту памяти, ПММК 22. И посылали ей деньги, посылали ей письмо, написали, что мы в честь вашего сына. Война жила. Война жила вот в душе у многих, у многих комратчан. Война unudulmayacek. Hepsi bir karabana bir kendi dedi. Hem büük, hem zor iş, cenk hem aaçlık. Siz geçirdiniz bu vakıtları. Bir bän geçirdim, ama bu insannar, angısı ne, te, bizim bütün, biz bunnarı hepsini çok tutêrız. Benim, bän, nicä deerim, diil hodullanmak, ama bän mitani duyêrım benim bütün halkın önündä. Ki bölä gözäl anmak büün dä var. Naşı da oldu bizim tarafımızda. Naşı da geçti bizim tarafımızda. Biz herzaman en sevinç günü 9 maya hem serbest günü 23 avgustun geleriz memoriala. Bän hodullanêrım, ki onnan hodullanêrım, ani 75 yıldan sora bizdä buldular kolaylık, deyni mezarda, çıfıtların mezarında açmaa, koymaa bir, genä bir tantar. Sanêrım ki, Kobalat kalacek istoriyada nicä bitkinci kasaba, neredä koydular cenkçileri, şantaj. Anna Nikolaevna, tutêrsınız mı aklınızda aaçlıı? Küçüktünüz o zaman. Bän aaçlık için yazdım, bana Gölcüktän yolladılar kiyat Avdarmadan. Aaçlık için. Siz nicä tutêrsınız? Orada benim dä var. Naşı bän aklımda tutêrım. İslää tutêrım, Polina. Çünkü bana, beni babu kurtarmış. Bän dä çeketmiştim o zaman, şunu söleyecäm, опухать. Şişmää. Da. Da babu çıkarmış, neandan sora, neanda tutarmış bir iki avuç semiçka. O semiçkaylan babu beni kurtarmış. Bän tutêrım pek aklımda. Bölä oluşlar, sanêrım ki, çoyunun aklında. Onca bän dedim klişe. Türetince bir portret kalêr senin fikirindä. Ölä bir 50 yıl benim fikirimdä neandasa vardı bir notkacık. Angısı ki bir saat için, bu aaçlık için düşünärdim. Da bän kışın hazırlanardım 1,5 ton kartofi, yarım ton, 20-25 kilo fasulye, yarım ton lana toplardım. Sora geçti. Te o solenadan, ani o booday getirdim, o da onun için ki bän çok tutardım aklımda. Bän tutêrım, bir kerä açıldı kapu kışın. Bizdä vardı dolay, benim bobamda kabir vardı bişey. Ни вершки, ни корешки, tölä deerim. O toplardı üzüm tohumnarını, da tölä koyardı nicä tavana, nicä. Olarsaydı aaçlık bişeycik, olacek nicä, olsa hayvannara verecäm. Da biz te kurtulduk te o nesnelerinin tohumnarını. Rışniţa işlärdi. Biz ikimiz kızkardaşımnan işlärdik. O rışniţa, o kaldı, etişämärdi rışniţaya. O beni, bän birazcık işledim, sora o birazcık. O dedilär bir taş, o pinärdi o taştan da çevirärdi. Bän 6 yaşındaydım, 7 idim. Taa yok deydi. O da 5 yaşındaydı. Da bir kerä te geler bizim nunamız, açılêr kapu da geler nunamız. Girer, ne türlü babam zaman attıydı fırına bizim nesneleri, лепёшки. Pitecikler. Ne türlü istärsän, ne kadar koku var. Nuna oturêr, oturêr. Bacı, mamudan biri-birinä bakêrlar, çıkarêr mamu o nesneleri, pitecikleri çıkarêr. Da hepsinä tölä bir parçacık verer, verer nunama da. Nunam çıkarêr, kokêr onu, piteci, çıkarêr cebindän neandasa bir biyaz parçacık, sarêr onu da deer, götürecäm Marusyaya, bekim kurtaracam. Nunam benim pişmandı, ne kadar yaşadı, Pişmandı, ani bilmeer, neredä onun anasının mezarı. İnsanı toplar, insan yol üstündä ölärdi. İnsanı toplardılar. Ölä onun da nestä anasından olmuş. Bunnar unudulmêêr. Bölä bunu unudulmêêr bizim, bän sanêrım ki benim, bizim halk çok meraklı, çok inanêr Allaha, çok savaşêr bu dünnedä yapmaa deyni, tutmaa aklında hepsi, nesoy oluşlar oldular. Nesoy oluşlar oldular. Bunun için bän çok sevinerim. Siz annadêrsınız da benim güüdäm tikennener, ani o zaman o kadar zordu vakıtlar, aaçlıkta. Benim anam da, Allah rahmet eylesin, annadardı, nicä Katina varmış da, orada verärmiş dä birär parçacık ekmek, birär parçacık. Aaçlıkta üç kişi bir ayledä. Bobası geçinmiş, kardaşı geçinmiş, öbür kardaşı. Bir aftada bir üç kişiyi dä gömdüydük, mama annadardı rahmetli bu işleri. Büünkü gençlär hepsini annamêêrlar, te bu, nicä sölemää, kötülüü, te bu prost vakıdı o zaman, açan yoktu ne imää, yoktu, var nicä sölemää, ne içmää, bişey dä, açan yolda insan gidärmiş dä, anam annadardı, ani düşärmiş dä, gidärkän ölärmişlär. Biri-biri üstünä. Biri-biri üstünä düşärmiş insannar. Bu pek çirkin zaman, pek çirkin vakıt. Bileriz, ani çoyu yazdılar, bizim yazıcılar. Konstantin Kurdoglu da yazdı, bileriz, hep aaçlık için, onun da var kiyatları, ani geçirdi bizim halkımız bölä çirkin, kötü vakıtları. Ama, Anna Nikolaevna, bu kadar yazdınız, bu kadar açıkladınız, bu kadar aaraştırdınız, bu kadar büük izmet yaptınız halkın önündä. Ama insannıınızı kaybetmediniz. Te bu pek çok eder büünkü günnär, ani siz kaldınız hep ölä açık üzlü insan. Her zaman hazırsınız yardım etmää. Çok yıl barabar işledik. Bir ayırı saa ol bunun için sizä söleyecäm. Çünkü çok lafların maanalarını biz dä bilmärdik. Siz mama olarak bizä sölärdiniz, üüredärdiniz. Büünkü günnerdä kullanêrız onu, neyä siz bizä üürettiniz. Söleseniz, sizin yaşamak deviziniz ne soy? Polina, bana açık için lafettim. Bana bir karı annattıydı. Deer, daykamın, nestä, pomanasını yaptılar bir kazan pındıknan. Vermişlär arpa. Te arpa tölä baalı, bir nestä dä vermişlär. İnsan onunnan falanmış, onu hepsicini elinnän da kaynatmışlar o arpayı da yapmışlar pomana. Bän gagauzum, bän gagauzçam. Gagauzlar pek girgin insan. Bän sevinerim, ani bölä Allah biler, kimä yollamaa, kimi ne zaman yollamaa bu dünneyä, kimä angı aylelä vermää. Benim bobalarım da, bizim komşularımız da, bizim hısımnarımız da o kadar biri-birinnän tutunardılar. O kadar biri-birinä dosttular. Bobam sayardı ki, bu dünnedä en büük iş bir kimseyi vatiz etmää, bir kimseyi isteonuz etmää. Da biri-birinä her zaman tutardılar hısımdan. Biri-birinä o kadar insan. Te bölä, o zaman biz dä sayardık başka türlü. Bizdä başka zenginnik, bizim zenginnik tarafı bizim başkaydı. Biz hısımnara bilärdik, hepsicini adetlerimizi tutardık, hepsicini yapardık, büün dä yapêrız. Büün dä yapêrız. Te Paskelli mi, olsa küçük Paskelli mi, büük Paskelli mi, hepsi. Bän çok sevinerim, te kliseyä açan insan görerim. Çok gençlär gelerlär. Belli ki, onnarın da canında nesoysa var, te bizim, naşı o kandan geçti. Naşı o kandan. Biz ölä, benim ölä halkım, ne türlü halkım, ölä bän dä. Ne türlü öleyiz biz dä. Öleyiz biz dä. Siz dooru sölediniz, Anna Nikolaevna, ani te sizin hatırınızlan, taa büük yaşta insannarın hatırlarınnan büünkü günnär bizim adetlerimiz, bizim kulturamız, bizim dinimiz, bizim dilimiz ilerleer. Çünkü bunnarsız halk Yok nasıl ilerlesin, yok nasıl yürüsün. Bu dooru, Polina. Nasıl yapardı? Te kim, te onnar te çekettirdilär, diil o zaman tam o vakıtlar çekettirdilär. Hepsi işlär te bizim Karaçoban, Tanasoglu, Bobooglu, Babooglu. İlk adı orada Konstantin Konstantinoviç. Vasilioglu vardı. Da, Vasilioglu. Kuroglu. Çok onnar var. Onnar çekettirdilär. Da onnarın ardına kim gelärdi? Onnar hepsi savaşardılar, te bölä olmaa telcil onnar. Bän dä bekim başkasını, neysä, bän, bekim yoktu, bekim benim önümdä. Bän düşünmärdim ki bän naşey yapêrım. Bän düşünmärdim. Bän işlärdim. Bän lääzımdı işleyim. Ölä ki, neysä, kimsey, nicä deerlär, не подвести. Anamı, bobamı, kendileri не подвести. Bän üürenektim işte 6 yaşından. İlk kerä 6 yaşında bän kireçledim kufnayı hem suadım erleri. Topladım mayası yolunda da suadım erleri. Açan mamu geldi dä deer: "Neçin aalêêrsın, kesin erlerin dä deliklendi. Naşey yaptın?" "Bir şey yapmadım, naşey yaptım?" "Neçin, neredän bu delikler?" "Bän sana boyadım, kireçledim kufnayı." Braktı beni dä kaçtı kufnaya, deer: "Ne türlü sän onu kireçledin?" "Bän gördüm, nicä babu kireçlär. Yukardan aşaa, yukardan aşaa." Beni alardılar kıra, bilmeerim kim küçüktü, ama taa bu, bän dä kendim küçüktü, çünkü açan kolhoz çeketti, ozaman bän onnarı başka türlü dä kıra gidärdim. A bölä baçı gelärdi, kösteklärdi beygirciyi, koyardılar, taliga içinä koyardılar bir şeycik, o da koray. Altında da döşärlär bir parçacık er dä koyardılar küçük uşaktı bizdä, kim biler, bilmeerim. Verärdilär kamçı elimä. Därdilär: "Suslik." Suslik vardı. O kadar te bölä deliklär durardılar. Onnar çıkardılar, te bölä durardılar hepsi. Te bir kamçıylan kimsey uşaa yaklaşmasın. Baçı gidärlär uzakta o sıralar, kaybelärlär. Bän burada düşünerim, ne yapacam bän yalnız, ne yapacam? Bän yalnız görerim, pedalarına geeri gelerlär. Bän dä biraz taa kaavileşerim. Biz bilärdik ölä yaşamaa. Biz bilärdik ki lääzım saymaya, saymaa komşuları, saymaa hısımnarı, nonaları, nonaları açan çekedärdik gezmää. Sora vakıt kendileri nonaları. Nona bizä verecek bir fistancık, nona verecek bizä bir peşkircik, naşey verecek kendileri, nonaları. Sora bütün düün burada, bütün düün gezärdik. Ki bilärdik ki bu ölä adet, hem onu hepsi çok, çoyu kurêrım. Çok biri-birinä yardım ederlär. Bän tırnaklan çalışêrım, büük kürtünärlär. Bobam gelärdi, därdi, yaptım pıtıcık Pınarı, yaptım pıtıcık Pınardan tötmä evceezinä, getirdim ona iki kazan su, olsun sucaazı içindä. Hepsi biri-birinä yardım edärlär, hepsi biri-birinä meci yaparlar, hepsi biri-birinnän tutunmaa, kaavileşmää, kaybelmesin bir şeycik bu dünnedän. Bekim buradan da beni çeketti. Taa küçüktän hepsimizä çekeder bu. Anadan, bobadan, babalardan, dädulardan hepsi. Büün bilerim, ani deerim, babu, dädu, o bizim köklerimiz. Ozaman biz bilmärdik, biz yapardık, nicä onnar yapêrlar. Onnar örnek gibi olardılar hepsinä. Elbetki, Anna Nikolaevna, bileriz, ani bir gözäl aylä kurdunuz. 43 yıl barabar yaşadınız eşinizlän. Altı uşak yarattınız, büüttünüz, terbiye ettiniz, ayaa koydunuz, kahır da geçirdiniz. Ama istärdim şindi aklınıza getiräsiniz, nasıl karşı geldiniz kendi kocanızlan, raametli olsun. Ne bileyim, bunu bilmeerim, cesur bän. Bän herzaman beenärdim, bän kendim küçüktüm. Ama beenärdim taa üüsek, taa üüsek adam olsun. Bir kerä bän dä olduydum modniţa. Значит, bir fistanım vardı. Bir fistannan bitirdim universiteti. Bir fistannan, bir dä koftaylan. Başka yoktu. O fistanı ilk, açan ilk kurstaydım, bana diktirdi benim kızkardaşım. Benim kızkardaşım hasta, hep bir hastaydı da, boba verdiydi onu üürensin bir şey zanaat. Därdi, makar bir şeycik olsun elindä, kendisinä bir parça ekmek kazansın. O üürendi zanaat, портниха. Da, terziha. Da o bana yaptıydı o fistanı kırmızı, kırmızı velvet, vardı nasıl orada resimciklär, ufacık. Ozaman resimci o fistana görä bän aldım kendimä kara çorap, kırmızı tufli. Da gittim, açan bän dä lääzımdı, bizä universitettä verärdilär yarım ay deyni diplomu hazırlamaa. Benim diplomum hazırdı, şundan soracam. Bän onu yazdım dördüncü kursta da, açan geçtim praktika. A praktika geçirdim Krasnodarın oblastında, orada bir balık bölümündä. Da deerim, ne bän duracam burada? Bän giderim işlemää. Bän ne kadar üürendim, bendä yoktu aralık olsun içindä. Hepsi deerlär dinnenmää, a bän bu 3 ay, açan bizä verärdilär, neysä, kanikulu, bän işlärdim herbir, bän herbir işlärdim. Bän taa üürenärkän dä işlärdim. Da gittim Krasnodar kraya. Конечно, neredä gidecäm hem dedi. Ay, beenärdim oynamaa, tanţı, ne demek, o kadar beenärdim. Пошла на танцы. И встретила там. Вышла в коридор, вижу, передо мной стоит bir üüsek, bir balaban adam, чуб такой кучерявый, косоворотка. И он сам подошёл, познакомился, всё. Познакомился, познакомился, я забыла. Он работал на рыбхозе, это в городе в самом. А я работала на рыбзаводе, он работал, он в самом, а я работала на рыбхозе. И он ездил автобусом, на той остановке останавливался, где я садилась, другой автобус ждала. И потом он признался тебе, что я садился специально на эту сторону, чтобы поздороваться. Поздоровались, встретились. Каюсь, за две недели вышла замуж. За две недели вышла замуж. Когда он мне сказал: «Я без тебя не могу». Я ещё сказала: «Господи, ну ты же такой высокий», а я сзади. O gidärdä ileridä, bän dä geridä: «Аня, ты где там?» А свекровь сказала: «Наш Витечка учёный, он имеет свои занятия, он холодильщик по рыбе. А ты кто?» Я сказала: «Я выше его». Она говорит: «Ой, шмакодявочка». А потом свекровь у меня жила, она тогда сказала, как-то так сказала, что я не буду детей Аниных смотреть. А я ей сказала, что, deerim, olaceniz şükür edeceniz, benim uşaklarım seni bakarsaydı, sizi bakarsaydı. Geçti 40 yıl, ölä dä oldu. Braktı orada hepsicini. Yalnız açan kaldı, açan öldü kocası, kaldı yalnız. Dedi: «Bän giderim sade Anyaya hem Viteyä». Da burada därdi: «Я живу, как у Бога за пазухой». И так мы прожили всё. Всё делили, всё вместе. Было время, Полина, когда у нас нечем было детей кормить. Было такое время. Находили всё, выходили, ну, это. И работали. Он точно так же работал. İşlärdi. Onu var nicä kaldırsınnar saat 2-dä gecä, da gitsin, нету связи, они обслуживали пьесы. Он был инженером в службе связи. Deerlär, burada yok, временно kesildi. Gidärdi. Da bütün gün sora genä işlärdi. Da gelärdi, açan kimär kerä avşam gelärdi, deerdi: «Дай мне стакан чаю согреться. Больше ничего не хочу». На подстанциях были только железо и бетон. И он работал. Работал. Один раз была очень сильная зима, 82-й, наверное, год. Yoktu nicä geçsinnär, Болградtan, asker bölümündän istedilär БТР-ı. И на БТРах поехали обслуживать районы. А сестра работала, işlärdi Baymakliyada. Мама deer: «Витечка, возьми, yok naşı giinsin, sän sora orada suukmuş, ne verecäm bir şey, ona sıcak ruba». Vite geçsin, açan bitirer işini orada, geler Baymakliyaya, konêr o БТР, a Zina işlär, yaşardı bir babuçukta. Babuçuk bakêr pençeredä, deer, na, разбой sonçi put. Разбой sonçi put. Bak, Zina, deer, tank bizim önümüzdä durêr. Paskelä kutluca olsun. Allah yardım etsin hepsimizdä. Allah olsun bizimnän burada da üüretsin bizi yaşamaa nicä bu dünnedä. Ki bir şeycik hayırsız yapmamaa. Sade, sade iiliknän yaşamaa, iiliknän yaşamaa. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü Gagauziya gün-gündän programası, angısını biz yazdık Gagauziya patriotun, benim kollegamın, Gagauziya şannı jurnalistin evindä Anna Nikolaevna Jekovanın, yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää aklınıza, ani bu insan pek büük iz braktı hem dä brakêr bizä, gagauzlara, tarih uurunda hem dä dil uurunda. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.